Marhite-hite gor ni di bata ama, dohot gor ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gor nito di parbadia, na tumopalangi dohot tanoon. Amen. Nung nga tibuhian di idarohak ko Jehovah, ninayba na do, hahulongan sa lingliling na hubayin makahulong iho,
Di baheni hutaiti ho marhite dengan basa. Haleluya. Ale Tuhan di bata, para si roha jalan na bonar, mauliate hudok kami, ala di pabistar ho tuhabi berita nauli, na manodangi roha nami. Ay ala ni ubahin hutad dahami ho, dohot lomo ni roham. Di bangido roha nami na yung mangulahon lomo ni roham, hami sa liling dingulon, jalan na yung martua hami bahinom mo. Say perbadiay marohan nami marhiti tuddim, jala perguguy mahami mangorom hisap-hisap, dohot mangkotap pon roha portibyon. Say palas marohan nami manguloy ho ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tangihon hamuma patik ni debata, ima sian patik parjulu dohot lapatan na. Ahu do jahoba debatam, ninna debatatta, dang jadi marakup ahu bahedonmu debatam, dia do lapatan ni odo, ikon ubir rohata, jala humolong, jala upos mida debata, asa mida nasa na adong. Rap martengang mahita mangidogogo siyan tuhata. Ale Tuhan di bata, say paggugoy mahami, mangulahon na hubar tupatik mi. Amen. So
tatopoti ma dosata, tapauduk bima rohata. Alea manami jala di bata nami na di banogijang, para si roho na sumurong midahami, hu parhatutuhabi jala hu topoti hami do dosa, dohot pangaluson nami na gudangi di julum, tatap hami marhiti asini roham, jala si sama dosa nami sa luhuk na, ala ni pakokop ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus si Panguluhami. Amen. Tabigima hatabagabaga taringot tu hasisaan ni dosa. Mucat pia kadolok jala humutal pe akarobian alai anggo parasi ni rohauku nasotupa mucat siako jala padan ni hadameokku nasotupa humordit dinna jahuba si asihi ho. Hasangapon mak di debatana di gijang. Amen. Tabigima hatani dibata turupuk ni hari Minggu sadarion ima sian raja-raja 10 sia mamuka sian ayat sia sahatu ayat 10 alu tajahama mergati soring di ayat na terakhir atau di ayat 10 alu rapak majahama hita humulai hamima masuk maibana di si tubagasan sadaliang laos marbor ngid di si dungi idama Roma hatani jahuba madok tu ibana ahado ni ulam dison ale Ilya dungi nina ibana ma marmuruk-muruk situ tu doau nian humokok pulau ni Jahoba debata sebaut ainunga ditadekon halak Israel perjanjianmu nunga maloha akal langgatanmu jalanunga dibunuh aka panulirangmu marhite sian podang sasada au nama tadi dohot hosaki dope diluni nasida naing buatona dungi ni naiba nama ruar maho jala jongjong tudolok na dijolo di Jahoba ay idama neng mamulus Jahoba tokin nari Roma haba-haba bulon nama nurbani akadolok dohot mabulay akadolok batu mardalad di jolo di Jahoba. Alai dada Jahoba dope di bagasan haba-habay. Dung salpu haba-habay Roma lalo. Alai dada Jahoba dope di bagasan laloy. Dung salpu laloi Roma api. Alai dada Jahoba dope di bagasan api. Dung salpu api Roma alogo nata romanangan. Jadi dung dibagi si Elia seorang nai dihukupi mabuhina dohok sape-sapena dungi ruar maibana
laos jongjong di baba niliangi. Dungi idama, ro seda suara madok tu ibana. Ahado naniulam dison ali Elia. Dungi nina ibana ma, marmuruk-muruk si tutudo ahun yan humokop ulaon ni Jehovah debata sebaut. Ainunga ditadikon halak Israel perjanjianmu, jalan nunga di lohana sida akala latani, nunga dibunuhi dohot aka panurirangmu, marhite sian podang, jala sasada ahun nama tadi, dohot hosaki dope dilului nasida na yang buatona. Alai nina Jehovah maha tu ibana. Mulak mahok tu dalam muhian tu ke Damaskus. Laho maho tu si jalamiahi si Hasael. Bahin raja gumonggom Ram. Miahi dohot si Jehu, anak ni si Nimsi, bahen raja gumonggom Israel. Miahi dohot si Elisa, anak ni si Patsian Abel Mehola, bahen panurirang sikatmu. Jadi manang isi nama luak sian podang ni si Hasael, ikon mati bunuan ni si Jehu mai. Jala manang isi nama luak sian podang ni si Jehu, ikon mati bunuan ni si Elisa mai. Sapulu lalu rapak mahita. Akup ni tinggal dope hubahen di Israel 7.000 halak. Saluhut nai akan naso mangalopit ulu ni totna, marsoba tubal, dohot nasodung manguma ibana. Ido sahatna, martua do akak na tumangihon hata ni debata, jala na opyopsa. Amen. Tidakon ma hata hapor siotay, songon na hinatidakon ni dongata sa hapor siyaw di sa dok portibion, rap ma hita madok. Au por siya di debata Jehovah, ido ama pargugoy na sa tudusan, na tumapalangit doho tano. Au por siya di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasaday, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian siya to di parbadia, adorang suhabubuan. Ido tuhata na tumaon na birnit di panguhuman ni Silatus na mati terpajal do ibana di hau pinor silang na tua tubod motoru dung ditanom na mulak mangolo di ari patuluhon na manaik tu surgo lauhudul di syamu di debata Jehovah amanai pargogono sa tudusani di sima ibana pay mamulak sogo tu tanaon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsia dito di perbadia jala adong sada huria na badia huria hato panala Kristen akka na badia dohot dihasisaan di dosa dohot dihatai na madok
mulak mangulus sugut di halak ng mate, dohot di hanguluan na sora suda. Amen. Huria na hinaholongan ni Tuhata Tuhan Yesus Kristus. Selamat hari Minggu mahadihita salihutna. Tabigima tikting namasa dohok na laos si pamasaon ni Huriata di bagasan na samingguon. Na barjolo tikting na maragam. Goar ni mingguta sa darion ima minggu pasapuluh limahon dung Trinitatis. Jala topik ni mingguta ima dipapatar debata huasona marhite na tinopa. Kuasa Allah nyata dalam ciptaannya. B. Surat penggembalaan na pasapuluh onopon. Hobartus surat penggembalaan na pasapuluh limahon tanggal 5 September 2020. Ima manotopon pertangyangan sektor mulai tanggal 6 sahat tanggal 10 sia September. Toktong mata patupa di bagas tabi alani pandemi COVID-10 sia naso masohot dobe. Hobartusi tapagajang mamusetiki ima sahat tu hari Sabtu tanggal 3 Oktober 2020. C. Ruas nataba. Mulai minggu sadarion nungagabi ruas ni Huriata ima keluarga ni amata Afrim Gusnadi Hutapea inata Widya Aandia Ningrum ianakon ni ruasta naong majalo pasu-pasu parbagason na di tanggal 27 Juni 2020 di HKI Gempolan Resort Gempolan. Alamat Jalan Bunga Incole Saplopat B Komplek di Jardi masuk sektor Walu. Horas Madinah Sida, jalarak mahita mamuji dohot pasangapon Tuhani, marhiti akka ulaon ni Huriata. D. Ruas Namoru dohot namodding. Nah di hari Selasa tanggal 15 September 2020, nunga marujungolu sada ruas ni Huriata, ima amatta doktorandus Arnold Bukit, tutup umur 50 sia tahun sia bulan. Nani habaluhon ni inatta Maria Boru Butar-Butar, sian Jalan Nusa Indah 2 nomor 24, Komplek Pemda tingkat Sada, sektor Sada A. Tatangya koma anggiat tumibu tarapul keluarga na tininggal honna, jala toktong di pargogo itu hatta. E. Parmingguon di Huriata tanggal 27 September 2020. Hobartu haputusan parhalado ni Huriata na di hari Selasa tanggal 15 September 2020 mulai minggu tanggal 27 September 2020 patu paottama gabe opat hali parmingguon di ganup hari minggu di Huriat taon. Ima na parjolo pukul 7 WIB marbahasa Indonesia. Dapat duahon pukul 10.30 marbahasa Batak. Keduaon boy mata buka ibadah live streaming dohot cara dibuka YouTube channel HKBP Resort Tanjung Sari, dohot Facebook channel HKBP Resort Tanjung Sari. Dapat teluhon pukul 10.04 marbahasa Indonesia, pukul 10.08 marbahasa Indonesia. Hobartusi ruas nanaing parsidohot tu parmingguoni asa jumolo mendaftar tu parhalado sektor tabi jala ikon marsitutu dohita mangulahon protokol kesehatan. Pakai masker, cuci tangan, dohot jaga jarak, jala tapara dibima, hand sanitizer. Akadak danak nama rumur ditoruni 10 tahun, dang boy dope dohok marminggu di bagas gereja ta.
dia karuas na subuhi mabuka YouTube tapak kema acara ibadah naung disagihon niya kasitua sektor tabihi. Namangihot buah-buah mardomu tu perbadaan pinabotohon tu sude ruas ni huriata mardomu tu naing jiara dohot maddohoti acara penguburan asa memarkir kendaraan di lokasi parkir naung di parade. Mohon asa unang parkir di jalan, asa unang terganggu masyarakat sekitar. Sialah haradiotta pinasahat di pasu-pasu tuhata mahita saluhutna. Mauliate. G. Pensiun situa. Di Minggu tanggal 4 Oktober 2020 di permingguan pukul 10.30 di Patupa Huriata do acara paporhatton na naing pensiun ima. Na parjolo inata situa tumiar boru huta soit sian sektor opat C. Laos di Patupa do papungupelian paopatton di sudi perminggota di hari Minggu tanggal 27 September 2020 ima tadalas nirohatta di pangulaon nasida liling na 10 sia tahun di huriat tahun. Tatangyak komanggi di pasu-pasu jali di pargogo itu hatta nasida. B. Amata situa barani martua silalahi SH sian sektor sadabe. Laos di Patupa do papungupelian paopatton di sudina perminggota di hari Minggu tanggal 4 Oktober 2020 ima tadalas nirohatta di pangulon nasida liling na 8 tahun 3 bulan di huriat tahun. Tatanya koma anggiat di pasu-pasu jala di pargogo itu hatta nasida. Namangihut ruas parguru. Mulai Minggu sedarion gabe ruas parguru ma keluarga Henry Andreas Siahaan. Inata Helena Octaviani sian sektor 5 imalau melengkapi administrasi huria. Dewan diakoni na parjulo pangapulion. Di Minggu sadarion duk sidung Minggu siang di Patupa Huriata do pangapulion tubagas ni na parjulo keluarga Nyonya Dr. Andus Arnold Bukit Maria Butar-Butar sian sektor sadaa. Alamat Jalan Nusa Indah 2 nomor 24 Komplek Pemda tingkat 1 na niulihon ni Parhalado Nagok Tiki. Napaduahon keluarga Nyonya Insinyur Ronald Pangaribuan MM Evelina Kristina Borulumbanggaol sian sektor 3A. Alamat Jalan Harmonika Baru Komplek Graha Tanjung Sari Blok E nomor 20 sada na niuluhon ni Parhalado Nagok Tiki. Pinangido matuside ruas dohot Parhalado sektor sadaa dohot sektor 3A asaro maddohoti pangapulioni. Namangihut parhepengon. Taidama di laporan keuangan akkapelian bulanan perpuluhan dohot akkahamolateon diakka naso masuk dope di titik sadarion di hari Minggu naneng Roma di titikon. Moliate ma di sudi ruas na pasahaton pelian bulanan dohot hamuliateon perpuluhan dohot partisipasi tu akka ulaon huria sailam ditabay tu hatta ma pasu-pasu na dihita saluhutna. Songoni ma titing na masa dohot na lawas si pamasaon di huriata di bagasan na saminggon di pasada marohatta martangiang mahita. Tuhan Jehovah de bata amanami na marhabangsa di Banua Gijang. Puji pasangap hami mahawali Tuhan. Alahu pakilalahu kami sudi dengan dibasam asini roham. Nama dongani hami na mangaramoti hami jalan toktong mangurupi hami di sudi ragam niakka ulaun nami. Sahat roditikyo Tuhan hilala hami do padongani ommu. Tinok pinatarum hami Tuhan sian ganup bagas nami bi. Marsaor hami Tuhan ruas nihuriam di bagas joromon. Ima Tuhan nama mujila pasanga poko marhiti-hiti parmingguan nami. Mau lihat ma roha nami di ho Tuhan. Toktong do hilahal kami ahana masa di Portibion Tarlumobi. Di kota nami, kota Madia Medan.
namasa COVID-19 sia naroto portibion. Huparhato potami Tuhan, sian parbinotomu jala sian parnidamu namasa di hami. Jala molotung boy pemasa Tuhan roto hami. Jala hilala hami parkorhon ni namasai. Pos dorohanami di ho Tuhan. Dang paluasonmu hami mago. Alai di pos ni rohanami di pangiring-iringmu di pajagayommu dohot di pangaramutiommu di hami Tuhan. Jala pos rohanami Tuhan. Yanakommu rohami haholongan ni roham. Ido hele-hele pangiduan nami jala tangiang nami Tuhan asa tok-tok pada ommu siak kami. Ima sahit namasa naroto portibion terlumubi ma diluat namion. Mauliate ma Tuhan ditikting namasa dohot nanaing si pamasaon ni huriam naong hujahahok kami. Pasu-pasu masa luhu na Tuhan akanong masa naong hulaon ni huriam. Asa toktong boy hulahok kami Tuhan. Hulaon ni huria hobar tulomo ni roham. Siyoksongoni nalaw si pamasaon ni huriam. Dongani jala urupi mahami jala pargogui sa luhut na ruas ni huriam dohot parhaladom. Asa mangula sian bulus ni roha. Asa mangula jala mangulahon ulaon na pinasahatmu Tuhami. Asa unang arongungutungut di hami Tuhan asalay totong marlas ni roha hami mangulahoni. Jala marhite-hite idor olam betaba na kakapasu-pasu na lao si pasahatonmu Tuhami. Huwa kami ditangyang nami Tuhan. Ruas ni huriam na tongon marsitaonon. Imala ni parsirangon pardagingon. Tuhoro pasahaton nami Tuhan keluarga. Asahoma na mga puli. Na manabay pasu-pasum. Yang berdoton akalas ni roha di nasida. Huwag kami ng tujolom Tuhan. Aka ulaon, aka ruas ni huriam na marguru. Iring-iring jala togu-togu nasida jala pargogoy Tuhan. Asa gabi ang giat gabi ruas si tiruon nasida. Asarap boy hami Tuhan mangula jala makobasi di huriamon. Mauliate maroha nami di ho Tuhan. Nang bigyon nami mahatam naning patolhason ni naposom. Pasu-pasu hami sa luhut na jala ajari hami. Asabuy tarjalo hami hatam na pinatolhas ni naposom. Jala buy hulahok kami di pangguluan nami siapari. Asa taruli hami, taruli ruas ni huriam. Taruli ng ruas naposom napasahaton. Rap taruli hami Tuhan dihatam. Mauliate marohan nami di Tuhan upasat kami manang ruas ni huriam. Sa luhut na nong pasahaton. Pilihan baik perpuluhan dotak kahamulateon. Sa luhut na tahe na mardomo ng tupembangunan ni huriam. Lam tabay mapasu-pasum di nasida. Dongani jalaw rupi nasida dia karagam niya kaulaon nasida. Toktong di bagasalas ni rohan nasida Tuhan. Alan sakodo ulaon na pinasahat mito na sida. Hamuli hatohon na sudi ngulmit ni nguluna. Mauliate ma di ho Tuhan. Jumbulo mahami urasi siya nakadosa nami. Asa tarjalo hami. Pasu-pasu nalawas si pasahaton mo Tuhami. Jalo-jalo loy matangyang nami. Di bagasan Kristus Jesus Tuhan nami. Amen.
neni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangarajaya teate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata, hatani debata turpu jamita di mingguta sadarion. Ima nadienet sian evangelium Lukas bidu 10 pitu mamuka sian ayat 26 rodi ayat 30 pitu. Songonon ma didok disi tapai hutihut ma di bagasan rohatabe. Songon namasa uju ditiki ni sinoaki sumantusido sogot diaka ari ni anak ni jolmai. Namangan minum donasida, mangoli jalapa buli hosa, sahat rodi ari habobongot ni sinoaki tu bagasan parawi. Jadi Roma aik na sumari, mangagohon nasida saluhutna. Songon namasa diaka ari ni silot, mangan minum nasida, manuhor manggadis, manuan jala pauli bagas. Alai diari halalaho ni silot sian huta Sodom, turun maudan api dohot barerang sian gijang, mangagohon nasida saluhutna. Songonima masa dina sadari i dina gabe patar anak ni jolmai. Ya halakna dibilut pargijang ni jabuna dina sadari i jala dijabui ugasanna unang madialap dina mijur ibana. Jala halakna di ladang laos songoni unang pola muli ibana. Ingot hamuma nioli ni siloti. Aguan hosama nanaing paluahon hosana. Alai na aguan hosa ido na pangulu hosa. Hudok madihamu. Dina saborngini dua halak ma sapodoman. Nasadado jakononna, nasadanari tulahonna. Rap madudama dua paropuan, nasadado jakononna, nasadanari tulahonna. Rap mangula haumama dua halak, nasadado jakononna, nasadanari tulahonna. Jadi ninna nasida ma mangalusi ibana. Di dia mai Tuhan, gabe di dokma tu nasida. Ia disi bakke, laos tu sido marubal akalali. Ima sahatna. Hitanahina holongan ni Tuhata, topik ni mingguta sadarion madok dipapatar debatado huasona marhite-hite natinoppa. Imana patuduhon namar huasodo debata di saluhutna na adong di Portibion. Marhuasodo ibana patuduhon uhuman paingoton jolma akana sosatia tu ibana nasai lalap mangulahon akadosa mangoloi hagiot ni dagingna di tonga-tonga ni Portibion. Alai laos marhuasoro debata paluahon akka jolma na porsia tu ibana. Nasatia tu ibana. Nasai toktong mangoloi debata
manangahape na masa di tonga-tonga ni ngoluna. Kita nahina holongan ni tuhata sian turpuk jami taon na parjolo tap parrohahon ma ima marhuaso debata parohon aek na sumar tu tonga-tonga ni portibion na jolo. Ima nalau patuduhon uhuman tu jolma naung lalap di hadosaon. Lalap yaka ulaon siganupari alai lupa tu debata. Ima patuduhon asa toktong jolma ingot tu debata na manopa ibana. Allah holan sasada debatado siso baon dohor sioloan. Jala makorhon naulina denggan do sude akapareta parsuruon ni debata di tonga-tonga ni ngolu ni jolma. Disuruh debatado sinoak pauli parau di pusu ni dolok. Gabe sihatan do ibana. Ai di dokalak naso denggan be pikiran na dohor rohana. Buasa i pauli parau di pusu ni dolok dada di topi ni laut. Alai ala debata marsuru sinoak. Gabe diulahon ibana doi. Dang peduli sinoak. Dia kaparange ni jolma na di humaliang ibana. Dang terpengaruh ngoluna. Dang tarela rohana mangihuton akaparange nasotamana ni ulahon yakana di humaliang ibana. Alan ngatakas di tada ibana debata di haporsiai jala ikut do olowanna. Ahape nani dok ni debata. Manang bohape respon yaka jolmana di humaliang ibana. Na peting ikon umoloan ibana tu debata, ubiaran ibana tu debata, ikon uduk ibana tu debata, ido makorhon na denggan di tonga-tonga ni ngulu. Jalalaus ngolu na songonima mabain ibana malua sian uhumani. Kita nahina holongan itu hatta boydora tapa ida-ida jolma di partikian sinuaeng jala dongdo deba halak marnida kadonganna nasai mangulahon na kahajahaton mangalului pangomoan sian nasodalanna gabe lupa tu lomo ni rohani debata tu hata ni debata alai gabe hirana berhasil mekelekel bodo halak manarita tu si ia halakan nasosiula nadenggan mangulahon hajahaton do toktong naso tamado alai sai tarpasu-pasu hape ia iba ni ulahon nadenggan ni oloat tuhani alai dang songon nasida keberhasilan dang songon yanakon nasida yanakon ni berhasil saya toktong do iba mangadopi ka parukilon si taono. Kita nahina holongan itu harta marhite turpukon dipaingot mahita paboa dang torus dipasobu debata akana mangulahon hajahatoni mekeleknya. Jala dang torus dipasobu debata akana mangulahon nadenggani menderita di ngulu. Ada waktunya. Pasahaton ni debatado hobar tuaka ngolu nabe hobar tuaka naniulan songon akana mangulahon najati nasosatia manobba debata mangulahon natamadia dopani debata gabe tu hamatea aek nasumaripe boido dipakai debata bahkan manangahape boido dipatupa debata cara lau manguhum jolmai apalagi madiari parpudiso patarma huaso ni debata. Jalalaos dipatuduhon debatado huasona mangurupi na mangulahon nadenggan ima keluarga ni sinoa.
Jadi nama lua di bain debata ima akan namangulahon hasitongan hati goran nahot porsia di iban. Malua masinuak dohot keluargana. Laos dohot ma aka binatang akan natino pana asing na sinurun ni debata di pamasuk sa pasang betu parau. Taida madisi. Akan nauduk tu debata tu hata tu pareta ni debata. Di sarihon debata do ngoluna. Di lehon do haluaon di nasida. Apalagi mar molo satia hita tu ibana sahat rodi ujung ni ngolutta porsea hita tu debata ama anak dotot di perbadia. Gabe jalota mahanguluan saleleng nileleng na diharoro ni Yesus na padua halihon. Na padua hon taida dina pinaluan ni debata silot dohot yanakonna sian Sodom di pasuda debatado Sodom dohot Gomora tongdo alani hajahaton di jolma lalap jolma holana mangula-ulaon siganu pari di kesibukan di aktivitas sehari-hari alai gabe lupa tu debata dang ingot bemar sobat tu debata ujungna api pe belerang pe boido dipakai debata lau patuduhon huasona manguhom akan mardosa nasai lalap mangasahon pikiran na dohot gogona nasai lalap mangoloi hagiot ni daging. Di pada tahun debatado silot marhite suruanna asabuka siani manadikon hutai nian sebelumna nunga adong tawar menawar di pertanyaan ni Abraham tu naneng masa tu Sodom dohot Gomora alai ala nasoboi betarodihon hutai alani parangin ya ka jolmai ikut do hancur honon ni debata alai dang dipasobu natok tong satia mangulahon lomo ni rohana ima silot sasitongna taida dison sudedo keluarga ni silot naing paluaon ni debata ido sakap ni debata alai melota jaha di hata ni debata di sada musa sapulusiai dang dohot inap tanah selamat boasa nunga disakapi debata nunga didok debata alai dang selamat boy masa do HP songoni boy alai adong sialan alaniaha ima ala saitok tong lohot rohani inatani silot tuaka keluargana natina dikonna tuaka artana naung pinapungu-punguna tuhutana naung gabe inganan hatubuan na inganan hagodangan nahian inganan marpar sauran inganan na patupa aka budaya dohot aka hasomalan siganu pari gabe manaili ibana tupudi nunga ditangihon hata ni debata pareta ni debata parsuruan ni debata yakin ibana di awal alai dukon ingot rohana lau rohana tuaka na di portibion gabe disima tartai rohana mangalau si hata ni debata manaili ibana tupudi hape nunga di paretahon suruan ni debatahian dang boy manaili nasida tupu. Gabe ido makurhon hamatean tu iban. Silot dohot yanakona selamat ala yang goibana dang. Hitanahin na holongan itu hatta dia maparsia jarata sian napadua hono. Tuhi tape didok debatado ditawar ho debatama Roma hamu tuau
Hamo kala naloja jalana sorak asa hupa sorak kam. Jalalos haroro ni Tuhan Yesus dinamate ibana di hapinor silang di tonga-tonga ni portibion imana lau gabe paluahon saluhut jolmana tinopan di debatana mardosai. Berarti sahat tu sudena. Alai di ujungna boydodang sudena selamat buasa. Molo ditiru ibanado songon inatani siloti. Kalau dia lebih cenderung memberi hatinya, perhatiannya, kehidupannya, arah hidupnya hanya untuk kenikmatan dunia. Arta portibi, ulaon na di portibi. Dohot akadiama naboy memenuhi hagiot ni daging. Memang selama kita hidup di dunia, makanan, minuman, mungkin rekreasi, tempat-tempat yang indah perlu juga bagi kita. Tetapi kalau perhatian kita, hidup kita selalu terfokus ke sana, kita arahkan, lupa kepada Tuhan dan kepada suara Tuhan, maka pada akhirnya nanti bisa juga kita akan sama dengan istri Lot. Tetapi kalau kita tidak fokus terus ke sana, itu hanya sebagai bunga-bunga kehidupan dan pada akhirnya tetap kita selalu di jalan Tuhan, mengutamakan Tuhan, bahkan mengutamakan harta surgawi. Disitulah kita akan menerima keselamatan yang dari Tuhan. Kita meneladani kehidupan Paulus. Setelah berubah nama Saulus menjadi Paulus. Setelah Tuhan Yesus menangkap dia. Dia berubah 180 derajat. Sebelum na sahalak, na terlalu percaya diri, na arogan, na sobong ala takas di boto ibana akar ruhut-ruhut ni patik aturan ni Yahudi. Alai justru gabedang boy tarjaloni ibana pabua Yesus si ima Mesias naung pinai maimanai. Alai dukon di patuduhon Tuhan Yesus huasona manakup ibana. Dang manaili be ibana tu pudi. Dia katakan hu tinggal hondo na dipudiki. Dopak padangido hupus pusin. Dia meninggalkan apa yang ada di belakangnya dan dia tertuju hanya ke depan, hidup di dalam Tuhan Yesus, mengikuti teladan Tuhan Yesus, memberitakan berita keselamatan tentang Tuhan Yesus. Gabe sahalak na serep maroha. Bahkan rade manaon sitaonon hinor honni nama maritahon barita taringot tu Tuhan Yesus. Ita nahina holongan itu hatta. Raboy masa doi bisa sahalak. Bahkan mungkin adong nang tak alami songon si Paulus. Kita na dison nang pedang sarupa persina. Molonunga di patuduhon debata huasona mamakulingi hita manakup hita. Laos fokus mahita mangulu di bagasan iba. Jalalos ta pertahaton mahisap itu ujung ningoluta. Anggo portibion memang boydo dipakai simbolis. Lau mangela-ela hita asa unang satia manghuton iba. Alanido bain sa sitongna pangihutonon ni sasahalak tu debata manang haporsiaon ni sasahalak tu debata boydo dang terus meningkat. Adong do debat terus meningkat lam tabaari lam takas panadeon na lam tugu haporsiaon na lam mangulahon lomonin Tuhan. Alai adong do deba ditiki takas di jalo ibana hata ni debata suara ni debata si paingot ni debata ujungna gabe ibo. Alai dukon ro namasa
paru kilon mungkin. Manang alani masalah parkarejoan, masalah ekonomi keluarga, manang masalah persirangon alani hamatian, tunahina holongan rohana tu keluargana. Boydo adong deba menciut, haporsion dang manok. Alai hudok matuhita unang sanga tupad delea. Kembali bangkit, hidup di dalam Tuhan. Molo peta tahun ni, dang pasobon ni Tuhani hita saleleng na di bagasan arsak, dohot di bagasan parukil. Tuhan akan berikan yang terbaik nantinya. Kadangkala ikon alamat tadoi asalam taboto balga di huaso ne debatana mangrupi mamasu-masu hita. Sarupa mai rupani dia kana poso na say olo uji nyali na mengikuti arum jeram. Lam seru doina molo hera neng badabu gitu. Ya paton dina mengikuti alur sungai. Olo do sipata taratuk ibana rupani acit manang tonu alai lasido ma dung sae. Wah seru banget. Tabunanya teh. Inna nangpe ditiki mungkin acit. Alai los disido perseru dan disido pertabunai. Hita pia kana porsia tua do pani debata laos ikon gabe songonido tadok. Ditiki na huado pi hamaolon. Los disido partabona HP. Takas na huilala pangrupion ni Tuhani panarihonon ni Tuhani. Padonganion ni Tuhan. Ay molodang masay dihita ala madok dos songoni bododang tahilala. Berarti apapun yang terjadi harusnya kita setia kepada Tuhan, hanya menyembah Tuhan dan hanya patuh kepada perintah Tuhan. Asa unang songon istrini inatani silot. Saydaw maisya kita. Na patuluhon tayo dasian turpukon. Na marahuaso de debata patuduhon huasona tutong-atongani hajol maon. Boy manirang jolmai. Hobartu parangoluonna na pinatupan. Jalalos i patarmai di haroroni Tuhan Yesus na padua halihonan ano. Laos ido na pinabuana nang diturpuk jami tao. Pada saat kedatangan anak manusia, kalau ada bersama dua orang yang masih tidur dalam tempat tidur, nasada di palua, nasada naidau, on manggobarhon kedekatan nihita tua ka keluarga. Napaduahon di dok muladong dua halak anak boru paropuan nama duda. Nasada di palua nasada naidau. Muladong na mangula di ladang nasada di palua nasada naidau. Hanareng dohonon nisi. Ima. Saboha-boha jonok nahita tu sasahalak. Nani ihotan ni kekeluargaan parmudaron manang ala ni jonok na ala paralealeon ala ni dongan saulaun dohot na asingi. Molo nungaro Tuhani dang boy ikatan kedekatan ni nalau paluaho kita. Bukan itu jaminan. Ganup dohita mempertanggungjawab pon ngolutabe. Amatai dipertanggungjawab pon ngoluna di joloni debata songoni nang inatai. Dang boy amatai mabowan inatai. Songoni sebalik. Dang boy halak na maraleale solhot buti sohipna molo sahalak togu marhapor siaun alai sadanari dang satia sa pero di ujung ningoluna. Dang boy na togu marhapor siaun na satia tutuhanon mabuan dongan nau.
Apa yang mau dikatakan? Berarti kita masing-masing harus mengingat bahwa kita harus bertanggung jawab di hadapan Tuhan. Atong dada mangida hala. Asa hupatu palomoni rohani di bata. Alai memang ala sadar doau, nau dipatu pada batakan dengan ditonga-tonga ni ngoluku, nau ditobus ibana ausian hado saon hamatian saleleng nai, totu nain hupertahaton ni gabe mangoluau di bagasan hapor siau na togus tapetu ujung ni goluku, jala ikon marparbue hapor siau. Gabe marparangin ata mama au, saleleng mangolu di hasiangan. Hidupku harus punya makna, berkenan di mata Tuhan, dan menjadi berkat bagi sesat. Idonanya tarida. Asa melodidok di hatan itu hata jaga mahamu. Ai haroron itu hani songon panak koborengin ninna. Sadi hari peroi. Manangan nopetokin nai molohot dohita di bagasan Tuhani saleleng mangulu. Dan persoalan ini dihita makorhon las nirohado. Kita tidak pernah takut, kita tidak pernah gentar. Justru dia semakin cepat datang, kita akan semakin bersuka cita. Aikon songonido ngolunya kana porsia. Alai molo di loas debatado pe ari-ari ni ngolu nata dalani disima kesempatan dihita patuduhon toguni haporsiokta. Dohot parbuena denggan di tonga-tonga ni ngoluta. Bahkan ngolutaon gabe pasahat lomoni rohani di bata. Gabe barita nauli na denggan ma paranget. Patuduhon huaso dohot asini rohani di bata. Sarupa songon motoni si Martin Luther. Out na huboto marsogor ro Tuhani ninna. Suanokku dope apel. Apel berbulan-bulan. Bahkan mungkin boydo sampai martao nasa godang parbuena. Alido ibana sogot pero husuan do apel ahna neng dohonon na disi. Selagi dia masih hidup, selagi Tuhan masih memberikan kesempatan, dia akan terus melakukan yang baik, menunjukkan iman kepercayaannya dan melakukan tugasnya memberitakan berita kesukaan dari Tuhan. Jala ido tugasnya kana porse. Dada meluari minggu bermakna ngoluna. Hari nasing dang. Artinya setiap saat kita diminta Tuhan untuk siap sedia dan selalu melakukan kehendak Tuhan. Jalalos disima boy idata, aha pena masa nata adopi. Songo dia pe situasi na masa di tonga-tonga ni portibion. Gabeta ida patuduhon huason di debatado debatadisi. Jala paingotok kita mai asa toktong mangulu di bagasan ibana mengakui ibana. Los idonang didok nakani di patu jolo ni jamitai halak naso oleng manobba debata bal manobba na asing alai hot manobba debata ido na malu. Alani tapatuduhon ma. Togoni hapor siaut pangulot tatutuhani. Asa lampatar taida huasona mangalehon las niroha di hita nuain nang diari sogot pe. Amen martang yang mahita. Mauliate Tuhan dia sini roham mangaluasami mangulu margogo marhahi pason sahatu tikion. Nunga sahat hatam di tonga-tonga nami paingoton hami. Ipapatar hodo huasom marhiti akana tinopam. Nang marhiti ngulu nami pe, nang marhiti akana masa na huadopi hami. Nang mengajarhon pabuana na marhuaso doho. Jala boydo huasomi patuduhon singot-singot. Mangalehon uhuman. Alay boydo mangalehon las niroha. Atong todim todi parbadia imamangula di roha nami ganup napungo di son. Asa hot tok-tok kami mangulu di bagasan ho. Marsob batu ho. Mangulahon lomo ni roham. Manang sadia leleng nari hami paloso mo mangulu. Manang sadia leleng nari harorom o Jesus Tuhan nami padua halihon. Asahot hami mangarade. Jala dang mabiar hami. Alai
gabe marlas ni roha majakkon haroromi. Pasu-pasu nang sudena ruas ni huriam na di bagas gareja onang di tongani bagas na di dia BP na sida maringanan. Lehona mulas ni roha pada munasa parsahiton pada muarsak ni roha. Lehona mo semangat na baru. Tuturi ajari lehon dalan dia kana bermasalah. Lehon kana record memenuhi kebutuhan di keluarga nang ulu na be. Asa toktong na sida mangulu di bagasan lomo ni roham. Unang luas sada pesian ruas ni huriam madele. Alay togu-togu tuasi ni roham. Di bagasan Kristus Yesus supasa tami tayang nami Tuhan melihat madiho. Amin. Kon ma peleata tu debata martangyang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot na saulibasa na mauliutus. Kupasahat hami masian na nilehon mitu hami pelean nami tuho. Say jaloma gabewap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asahu parhasea kami peleanon. Pati bulhon harajaumu tonga-tongani huriam dohod di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim.
Asalam hutadda hami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate Tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nami di Banua Gijang, saya pinarbadia maguarmu, saya Roma harajaonmu, saya saud malo meneroham di Banua Tongawon songona di Banua Gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unak kami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala dipasorhon madamena tutodim. Sudah kami parhalado HKBP Tanjung Sari, Pasahaton. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Tuhata mama masu-masu hita mengalehon hahipason dihita. Horas. Oh
Kita